Finalmenti, ah. Até ki enfin. Até ki enfin. Até ki enfin, sim, mano. Depois di munti. Pa kenha ki ka konxe-nu, talvez nu ten ki splika dretu. Nu ten ki konta stória again and again, pamodi dja nu dura ta konta kel stória li. Ma pa ken ki ka konxe-nu sabe kal ki foi perkursu pa ti ki nu txiga primeru episódiu di Popcast. Inda nu ka ten pratikamenti nun catchphrase, nun kuza ki identidadi pamodi é propi pamodi kela ki nu fika ta dura ki grava. Munti ténpu pa ti ki nu ben pa nu rezolve grava antis di pod, antis, antis di febre di podcast. Bu krê? Sa ntende? Nton, ma é isu pessoal. Popcast é primeru podcast di universu Popcorn i ta fazeba tudu sintidu ser sobri sinema pamodi kela ki foi i inísiu di Universu Popcorn. Txeu algen konxe Universu Popcorn talvês através di otus grupu di popcorn. Mas pa. Desdi Popcorn Games, Popcorn Tours, tours ki ben fika talvês más konxedu di fóra pamodi éra algu fíziku ki nu ta fazeba. Nton kela txeu algen konxe através di Popcorn Tours até purki nu ta partilha txeu fotu tanbe di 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 akanpamentu E até purki e se dinamika tanbe. Ya, izatu. Ma pa ken ki ka sabe Popcorn se nomi dja ta fla tudu. E kumesa pamodi sinema. Nos gostu partilhadu di pa sétima arti i tudu kel ki é pop culture, digamus asin. Nton, bu pode fla des ki nu kumesa, ami N ka N ka foi un menbru fundador fundador, apezar di N entra na simana ki ki grupu abri N entra, ma desdi inisiu axu ki é kel é kel kumunidadi ki N ki N ki N sa ta speraba pa N. Dura ta djobe-u. Ya. N tinha txeu amigus di di mesmu di di ku mesmus gostus etc ma axu ki era kel kumunidadi online Sa faltaba. ki sa faltaba. Ate grupus di popcorn oji en dia é é diferenti di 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 kel ki era antis. Sim, Gosi também. sta mas mortu etc. Algen dja kumesa ta bai pa otus kaminhus na na internet ma mesmu asin. Kela nu ta txiga la, nu ta txiga Ya, la. nu ta txiga la. Kela Nu ta txiga na kel pa asuntu la. pa pa kenha ki sujiri chat Bo é un di kes kulpadu. Sim, pamodi xati tra dinamika di Xati grupu. dja-m flaba, dja-m flaba ma, ma, ma xati ta binha kaba ku grupu, ma grupu ka kaba, grupu sta la. Nah, el ali, Txeu, el é grupu li. txeu di kes i, i algen ki ate oji nos é grandis amigus foi konxidu la, é, é sima kel, kel brinkadera ki es ta fla, It's the friends we made on the way. Yeah, pop, pop, popcorn foi, foi isso. No kria grandes amizades, etc. Tudo pamodi un gostu kumun pa, pa filmi, série, anime, comic, tudo kela. Ma antes di kela nu introduzi. Exatamente. Introduzi nos kabesa. Pode Buda. kumesa. Nasi na bairu Kaveru Lopes, ten un perkursu na múzika através di grupu Repúblika, mas N kumesa na bairu Saide, dipôs Repúblika foi undi ki N atinji kel kel auji né, dipôs N faze uns sis kuza solu, Repúblika kontinua sénpri, y di uns ténpu pa li N ben invisti na na Audiovisual. Na audiovisual. Ami mi N studa. Era só audio fika fika visual. Ami N studa i programason, ma dipôs N ba ta odja ma ku ténpu N ba ta gosta más di audiovisual até purki sénpri N gosta di kria, bu sta ntende? Nton duranti tudu kel sforsu di integrava múzikas, poi múzika fóra, N fla ma un dia N ta tinha nha própi stúdiu, ki ki foi un un sonhu di monti anu, ti ki nu txiga nel dipôs di seti ô oitu anu dipôs ô más, ki é kel stúdiu undi ki nu sta li. I oji en dia, di téra, izatamenti. I oji en dia nu ta tenta ser kriativu, traze novidadis i i sénpri nu falaba Un dia nu ta fazeba un kuza pa popcorn, pamodi ideia na inisiu era so ideia, nu ka tinha nun kunhisimentu di kuze ki era era nisisáriu. Nu ka tinha nun ekipamentu, nu ka tinha nada, ma mésmu asin. Nu tinha nu tinha kel noson ma nu mesteba gravaba nos konversa. I nu sta ta fala na ki anu? No. 2012. 11, 2011, 2011, 2012, yeah. Exato, nton só pa nhos ver ma ki. Nos sa ta fala 10 anu, ma é más ki 10 anu. Más, más. 10 anu sa fla só kel nha trajetu di, di, di kuza. Nton é kel-la, i el ali. Cristiano é un di kes pesoa ki nu aranka prujetu djuntu i Popcorn nase na konversa di amigus na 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 bar. Oreca. Na Oreca, mais concretamente Oreca era um bar ki tinha lá na. Lá undi ki é KFG hoje. Gosi é KFG, mas antes di nu bai pa kila, nu ta dexa Cristiano introduzi se kabesa tambe. É. Ami, nha nomi é Cristiano Barbosa, maioria di algen konxe-m pa nha trabadju na fotografia. N kumesa fotografia dja ten ate kuazi na mesmu épuka, un dos anu dipôs di di N entra na Popcorn ki N kumesa fotografia. I naturalmenti tudu kel ki ki vizual ta faze parti di nha dia-a-dia i ma kel parti di di paixon pa sinema bu pode fla da da. Sabe, você ta di fla un meme ki un oja di Predator ku ku afro. Moi? Meme ki un oja di Predator. Es pô-l ku afro. Minis, é un kuza li, anos nu sa tenta pa kel kuza li ser u más natural pusível. É Predator di Bahia. Kel-li na idison bu ta poi, bu ta poi imajen pa minis odja. Predator. Eu sabe Cuidado, papá. Não, não problema. Esta, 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 olha, a internet hoje em dia tá cancelando. Aquele é discriminação para mas, para hiato já. Aquele que é essência de, de popcorn também. Não, é aquele que não quer fazer essência de podcast também, pá, yeah. mim não sali tudo formal, etc, mas é, ideia é que para ser aquele, ideia é para, para ser cima canto não tá na barra, que não tá borreca, que não tá chintava. Horas ta fala, ta da boka tarefa ki nha nu podia gravá si kre ku modi. Bom, si nu puder, ma prontu. Ma é kela, nos nu, Desculpa, nu, nu interrompeu. No problem. Nu, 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 bu podi fla nu, nu ka panha kel onda mas grandi, ma nu resolvi panha un ondinha, si kre ondinha, ma nu konsigi, nu, bu podi fla nu konsigi u sufisienti pa nu kumesa nos podcast. Ma sima N sa ta fala di, di, di mi, di nha karera, Dipôs ki N, ki N, prontu, i Buda, axu ki nha nu konxeba antis, ma axu ki na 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 Popcorn ki nu, ki nu. Não, acho que é na Popcorn, né? Na Popcorn ki nu, ki nu kumesa, bu pode fla ma. Nuno ki, Nuno ki apresenta-m. Yeah, yeah. Nuno nu ta txiga na Nuno tanbe. Nu ta txiga na Nuno tanbe, pa, é un di nos fundador. Nton, tipu, dipôs ki N, ki N, ki bu pode fla di munti anu di di Popcorn, nos dôs djuntu, etsétra. Ki ki bu ben mostra-m di bu projetu di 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 tera etc. Sim, Bu pode pamodi. fla e e kaba pa e djunta útil ao agradável na nha trabadju di fotografia. Bo bu staba ta fazeba bu stúdiu ki ta binha ku kel parti di stúdiu di Agora fotografia eu i skesi. vídiu i Eu skesi primeru vídiu di nha kanal Hip Hop di Tera undi ki N faze. Ah, izatamenti. Antis di kela, foi bon bu lenbra-m, pamodi Ami N nunka N ka tivi nha stúdiu fíziku, ma sénpri ki N ki N na undi ki N ta mora N ta tentaba fazeba nha stúdiu. I i un di kes primeru trabadju bu pode fla vizual, audiovisual di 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 téra foi foi na nha stúdiu, ki éra na nha kaza, na nha sala, pamodi ka tinha sala, N N abri N poi tudu algen ki moraba ku mi abriba mô di sala pamodi N tinha ki fazeba stúdiu la. Nton primeru gravason foi la. Foi entrevista Pode ku, foi ku, ku Bachart ku pa, pa Bachart, kanal. era, era, era Mucci ki fazia gravason. Mucci tinha que sa, sa ta Yeah. kumesa ku se empresa di Feia TV. Feia TV, exatamente. Ami nka tinha nada em termos de equipamento, era Yeah. aquele, era aquele apoio, sabe? Yeah, exato. Nton nu, nu, primeru gravason foi la, pronto, ta lembra sima oji. Yeah. Nton di la dja, pronto, dipôs ki, ki spasu li ben abri, lenti di terra, etc, nu, bu pode fla dja nu sta na un kuzê, 2 ou 3 anu. Ki nu sa ta. 4. 4? Nu kumesa dentu di pandemia. Dentu pandemia, exatamente. Tempu sa bua, porra. Nton, i dipôs di kela nu fla, poxa, bo nes mumentu li nu ka ten diskulpa más. Pô, nos nu, akredita, si kel kuza li sa ta kontise oji, kenha ki é menbru di Popcorn sabe. Até oji inda nu ta kobradu, Jota, N sabe ma o David sa ta ri la undi ku sta. E, e, ma tipu, Nu labanta, nu labanta algen spritu propi na Yeah, ultimu, até, na ultimus 2 mes li. até pamodi igual, pamodi nu fazi un live. Nu sa ta testa ekipamentu, nu atxa ma sta fixi, nu nu fazi live ta ta. Dentu grupu, dentu Dentu grupu un live, propi ya. fitxadu di testi, un live di testi. Só pa nu testa. Nton, prontu, di la dja pesoal fika ku kel kuza, ah, nhos nhos tene podcast, nton nu da-l kel kobransa, bu sabe, ma é é tudu é it's all love. Na, exatamenti. Nton, i munti di kes minis N ten serteza ma ma a partir di mumentu ki es odja-nu nos dos xintadu djuntu, ku video ta abri, es ta fla, dja sta. Yeah. Finalmenti dja dja kontise. Nton, i ideia go di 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 kel podcast li spesifikamenti é é é é é kel ki nu fla na inísiu, é mostra nos paixon pa pa sétima arti i tudu kuzê ki ta ben a volta del. Pa oji en dia, ó ku fla sétima arti bu ta inklui tudu kes otu Sim, desdi mídia, live é action, desdi filmi, filmi, anime. série, anime, até comics, Comics também ta tudu, ka na até frenti, purki sim. tipo Pa, Manga. pa tudu ken ki sta dentu di kel mundu li sabe ma kómiks kada vês más ta faze parti di sétima arti Depois, tanbê é pamodi la undi ki munti, kes munti adaptasons. kuzas ta kumesa. Yeah, exatamenti. Nton, i nu, talvês tanbê, sima es ta fla, tudu kuza ta kumesa na se ténpu. Oh, yeah. Nu podia kumesa na kel kel ténpu, ok, má nu kumesa gósi tanbê na un mumentu ki bu pode fla nu, nu, nu tene más speriénsia, nu tene más kondisons pa nu, pa nu, pa nu kumesa nos, nos, nos jornada. Nton, nu ka sta totalmenti xatiadu pamodi nu kumesa gósi. Má, sima N fla, ideia di podcast é pa nu fala tudu kel ki é sinéma, tudu kel ki é pop culture. Nu krê traze konvidadus li ki é di mésmu ramu, mas ô ki tanbê ten mésmus gostus. Ou nau. Ou nau. Prisizamenti, kel kuza li é algu ki N staba ta ben pensaba. Ki é traze algen ki talvês ka sta mutu, ka, ô ka ten ténpu di odja txeu, ô komu dizafiu própi. Bu sta ntende? Pamodi N ten sertéza ma tudu algen algun ténpu di se vida é odja filmi txeu, ô é odja Odja séri algun txeu. kuza, un Bu sta anime. ntende? I talvês pa nu ben introduzi-s a nos mundu, bazikamenti. Até Má. purki, até purki nu ten un surpreza interesanti en termus di própi strutura di programa, Yeah. inda nu ka pode. Bom, Yeah. primeru Nu ten, episódiu nu, ka nu sa tene txeu ideia, mas primeru nu ten, episódiu nhos ta ben odja-nu so mi ku Cris. sim, nu nu kre so da un, un axega di bazikamenti kuze ki kuze ki pode ben ser kel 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 nos segmentu li di nos segmentu no, nos nos programa mesmu di di podcast. Ao mesmu tenpu, djuntu ku kel ku kel parti di traze pesoal ki ki gosta ô ki sta dentu di di kel mundu li, nu kre tanbe xplora un kuzinha Kuzê ki é sinéma kauverdianu. Nu sabe ma nu tene txeu pesoas talentozu ki sa ta, talvês ta dadu mutu más rekonhisimentu la fóra di ki li. Ki nton, tipu, é más un fórma di nu mostra-s tanbê ma nu sa ta odja. Bo li própi N ta fla-u. Ten munti filmi kabuverdianu bu ta sai bu ta sai ma ten ma li bu ka sai undi ku ta odjal ou Yeah. nen bu ka ten kau di I odjal. mi N ta fla-u, kel-li talvês é un é un é un take, un kuzinha i ki pode kauza algun pulémika, ma Não. kualker filmi en relason é é kualker filmi ki ki ten ou setting li na Kabu Verdi ou atores kabuverdianu ou stória kabuverdianu ki é di realizador stranjeru ta ten sénpri más inpaktu. É. N ka sei si bu da konta di kel pormenor li. Então, não tem que Ou seja, mi sa ta, mi sa ta fla Tem que ma ver, não tem filmis que- di realizadores kauverdianu ka ten mesmu inpaktu di filmis sobri Kau Verdi di realizadores Só stranjeru. foi impacto em termos de obra ou de aceitação? Não, di, di divulgason, bazikamenti. Ok. Di, di faze txiga la. N, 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 N sa ta kria fla nomi, ma N ka sa kria fla nomi logu, pô. Não, N ka mas kria aquele- logu na primeru episódiu Aquele lansa temas pulémika. também, temas também Yeah. que de certeza não tá traz alguém de Precisamente na Pa nu odja ideias undi ki nu ta di sai ki- i, i kenha ki nu pessoas ki nu kre traze li é precisamente pa toka na, na kes asuntu la tanbe. Pamodi es, es debe, es más ki ningen es ta xinti isu. Claro. Bu sa ntende? É, ma nton tipo, nos djun, ao mesmu tenpu djuntu ku kuze ki é podcast pamodi prontu, kenha ki sa ta ki sa ta ben odja kel-li naturalmenti el debe ta imajina i el sabe ma kel-li é un gravason, apezar di nos nu ten intenson di faze lives, nu, nos primeru testi éra pa ser live, so ki nu inkontra txeu prublémas tékniku pamodi nos nu ka ten txeu spiriénsia, nton txeu kuzas ki inda nu ka sabia. Ma foi, foi di la ki nu Yeah, disidi. di la ki nu Spiriénsia- disidi faze gravason, ma Spiriénsia nu ta ganha, nu ta faze. ku objetivu di, di, di ben faze live na E também futuru. di, Asi, di desen, desencana aquele coisa ali. yeah, pamodi sinon ka ta sai di Ka ta bai, papel né? nunka más. E, então, nu, nu sa ta, nu sta li, gosta li, é aquele que nu tene, nu sa faze, nu sa bai. txiga na nhos, nu ta ta aperfeisoa e tudu tudu prusesu é é susetível di melhoria, nton. Yeah. Nu tene nu tene más alguns pesoas ki ki sta da-nu txeu apoiu. Ku ténpu nu ta ben nu ta ben fla ses nómi un a un, pamodi ki ki ta ben lógu a kabésa si Gualter ki ki dja ki faze-nu nos logotipu pa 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 prugrama i pusivelmenti el ta ben faze-nu intro i i kes Ah, otu ta i spera kes na otu senti. graphics. Dji. Sams. I Sams ki faze-nu fundu ki inda nu ka tene pa mostra, má é un bon surpreza. Até ten un surpreza inda más fixi en relason a a trabadju di Sams, Kel-la nhos ta sabe-l lógu óki kel ipizódiu sai, nhos ta nhos ta odja lógu. Ka ten kómu ka Ka ten sabe. kómu ka odja pamodi apartir di mumentu ki prugrama kumesa nhos ta odja lógu, pa ken ki konxe-l ta odja lógu trabadju di Sams lógu. Fixe. I Ruben, Ruben. Ruben é un di kes algen ki sa ta ben da-nu más dinámika a podcast. Pamodi nu sabe ma é ka tudu algen ki ki ten kel vontadi, apezar di tipu dja nu sai ma txeu algen pode ben obi kes podcast li más na áudiu pamodi nu kre ben pô-l disponível na plataformas sô di áudiu, mas ten algen ki tanbe ki gosta di prugramas dinámiku. Nton Ruben sta li pa da-nu apoiu na kel ladu la tanbe. Possivelmente es ta ben sai na rua pa enkansa algen kabesa. Ya, kel Até li dje dja grava alguns kuzas Sa ki, ta da un ki spoiler. infelizmenti kes kuzas ki e Sa grava ta da é, un spoiler. é, ya, N sa da un spoiler. Kela é, ma é un spoiler di levi. Bu sai ma mi é ka fã di spoiler. Ma kuzê ki ki Ruben dja grava é infelizmenti nhos ka sa ta ben odja-l komu segmentu, ma nho, ma, ma di serteza ki nhos ta ben odja-l komu i, i, i bloppers ou bloopers ou modi Sim, es ta sim, fla-l, sim. pa bu, pa bu ten noson di kuzê ki Ruben dja kumesa pasa logu na inísiu di gravason ku algen na rua. É ka fásil. Nau, é, é, logu, imajina, logu na primeru dia ki el sai na rua, Ka fásil. ta kontise kuza du tipu. Nton, Ma, Nton Ruben sa ta ben da-nu txeu di di kel di di kel dinamismu la a podcast pa ka parse so nos ta bati boka. Sim, por E acaso também nu mesmu dexa, nu dexa un konviti pa pessoal na grupu ki ki kre da se kontributu sempre abertu mesmu si Exatamente, pa pa exatamente. co-host ten temas ki ten membrus ki ten bons e background ki podi traze ses ses mais valia. Ya, exatamente, pamodi é ka so kel mais valia físiku sima sima kes ki dja nu mostra, pode ser mais valia tanbe di know-how. Sa ntende? Até porque devidu a mundu konfigurason tanbe nu ten ki leba en konta kel opson di grava ku algen ki sta fora. Ya, ya, nu ka kre fika fitxadu so a ten konvidadu so li i dipôs tipu Teknolojia dja evolui di tal forma ki oji nu ka ten nu ka ten kes diskulpa li. Nau, Você ntende? nau, nau, nau. Pode entra na Zoom, pode ten Mil forma. ten mil forma, você ntende? Exatamente. Desculpa. Agora, Cris, N kre aproveitaba já ki você fala di pessoas, igual nu nu falaba agora di pessoas ki steve na origem di di grupo desdi desdi início. Yeah. Fundadores, digamos assim. I sima nu flaba la na início, la na Ureka, li na Palmarejo, nu ta enkontraba sexta-fera, sábadu, alvês dumingu tanbê pa rilaxa. Nton sénpri nu ta falaba óras i óras i óras di di filmi. Éra mi, Nunu, Nelu i tinha otus pesoas tanbê, má es dja es é ka éra ton di kel mundu mo nos. Má nu ta konviveba tudu la, múzika tanbê, Izatamenti, i ka éra izatamenti. sô di sinéma, ntende? Mas éra más, na inísiu éra más di múzika Éra própi. más di múzika, ya. Ya. Nton i nakéla nu fla, nau, nton kel ténpu ki kumesa ta ten grupus, pamodi antis N lenbra ma antis éra tudu kuza website, website Ya. ku ku fóruns. Ku fórum. Nton grupu grupu dja ben da kel liberdadi, kalker algen ki bu ka meste ser un tékniku pa kria un site ô pa kria un fórun, Ya, kria ma bu bu ta kria un grupu, bu kumunidadi, pájina, ya. sin, bu ten bu kumunidadi. Facebook da-nu txeu, Nton, pa nu ser ingratu. Ya, oji en dia é un kódigu di algen di, enfin. I nton na kel konversa i mi N ta fla, klaru, N ka ta lenbra kenha ki fla nu sta kria grupu, Mi tanbe, nen so sô pa. so N ta lenbra ma mi N txega kaza ma N kria grupu. Exatamente. N kumesa adisiona pesoas, ne? I di la foi amizadis ti gosi, bu sabe? I, Yeah. i, i falandu nisu, i, i kada, kada un di nos nu tinha nos partikularidadi desdi inisiu. Nélio tinha se vizon, Nuno, Nuno ten di sel, abo di bo, Di mi di la fika meu. ta sai propi segmentus dentu di grupu Sim, ki kada, tinha más a ver ku, ku kada ku un. personalidadi di kada un. Sima Exato. tizora di Nélio, nu ta txiga la. Sim, tizora é, tizora, tizora é. Ora ki sta munti algen na grupu ki ka sa fai nada. Ya, nos nos grupu era, nos era mutu bazofu dimás. Nos grupu ten ki ten engagement. Exato. Algen ten ki grupu ka pudia ser fantasma, sima es ta fla. Nton nos senpri nu ta djobeba algen ki sta la na grupu so pa sta. Ma tanbe era diferenti, pamodi na altura nu ta nu ta fazeba partilha tanbe. Nu ta Sim, pamodi nu anos ta faze tanbe. meetings, nu ta nu ta partilha filmi ku kunpanheru. É un era ki streaming ka ka tinha. É kila ki N kre txiga. Un kuza tanbe ki é bon kuza, anos nunka nu foi, nu sabe ser un grupu di pa númerus. Yeah. Senpri nu preokupa ku ser un grupu di amigus. Yeah. Mesmu algen ki Grupu sa. senpri foi di poku algen, Poku pur algen. akazu. E ba ta Senpri. omenta, ma. Por mais aumenta, ma senpri nu tenta djobe. I dipôs nu sta fala no na kel altura ki é ka ki kel óra bu fla di xeti, ma é ka so xeti. Internet i jeneralizason di internet tanbe, pamodi gosi kada kenha tene se net na kasa, se Netflix. Yeah. Ka ten kel nisisidadi. Pur izénplu, un bes nu ta fazeba enkontru di três en três mês na kaza di un di nos i nu tinha No, as ves menus tempu, menus. pa. Nu Menus tinha tempu. nu tinha nos ritual. Tudu meeting tinha ki ser un filmi di teror. Nu ta skodje un filmi di teror, Nu ta ta faze votason na grupu. Nu ta pô projetor, leba bebida, Dja foi na kumida. nha kaza, dja foi na kaza. Kaza Nelu, Nelu, kaza Nelu, kaza Nelu era tipu i la ki era Quartel General. Quartel General. Pamodi la ki nu ta faze más txeu. Dja foi na kaza Lena. Nton i na kel altura, kel isensia di sta djuntu, fala di filmi, troka. I leba ku disku, pasa horas ta kopia, kel-la da kel, Yeah. da-nu kel, Kes kel, disku ku kel, problema, kel, mau yeah. kontaktu, imajina ta pasa 100 giga, kuza ta da problema. I dipôs sempri, sempri ten kes, tudu grupu ten kes figura. Tanbe bu ta atxa kes portátil ku, i odja ma Broku. oji en dia bu ten problema ku atxa braku na portátil. Kel bes tinha tipu un portátil tinha 6 boka USB Yeah, ka ta basta liga, ka tinha koza, un disku. ka tinha kel, kes prugrama ki é USB, aquele com cópia, ki ta kopiaba E, mais rápido. e super cópia. Super cópia, Tinha yeah. super cópia, tem mais um também. Terra cópia. Terra cópia. Terra cópia. Então, foi tudo aquele tempo, anos dourados, quando falamos, né? Exato. Não tem txeu Lá foto que- para prova. Não tem, não tem, não tem fazer um slideshow de que as É, fotos o antigas grupo de que as está lá, meeting. está Grupo lá. está lá, não tá. A Mas, mim, pa- a mim perdi aquele user, perdi aquele user que cria grupo. que, ah, que era. Não saí do grupo, É teve, de- teve que, teve que Tá na porra, você entende? Mas que é esse. O fazer mó e Steve Jobs. Claro. com o iPhone. Steve Com- Jobs com o com a- iPhone não, com a com, Apple. com a Apple. Steve Jobs. Então, e aquela, popcorn, um grupo de amigos, interesse comum era o cinema e, e música e outras coisas. No, no levar para digital, sempre numa antiga mesma essência. De lá, de lá, não deixa crítico que eu falo agora de universo popcorn. Modi ki, brevemente, Yeah, ki da di, kel. di mo ki expandi, digamos assim. Uh, bom, minis, spera assim, antes di kualker kuza, kantu nu flaba, Ah, sim. kantu nu flaba di apoiu, ami primeru algen ki da apoiu li, ah, ok? Ka si nada, so mintira, ten, tene mutu mas apoiu pa tras, ma N sa ta fla on, on camera. I kel-li, kes li sa ta ben ser, bu pode fla, nos, nos i. Maskoti. Nos maskoti di, di, di hosts. Bo abri bo. N ta spera ma ningen ka ta xinti siumis. Bo Pode abri bo. Grandi mumentu. Asi pamo anti N kumesa fala, bom, N ta fala txeu, si N ben boka e kumesa fika-m seku. Txega li, mo. Xa, xa, xa. Ami kel-li, ki nin ka sabe, kel-li di sel. Di bo ten, di bo ka ten. É pa mexi. Oji é so pa agu, bom, é so agu ki mi ten. Ma, bom, kel-li xa N dexa li sen. Epa, koisa Ma, bazikamenti kes-li É primeru oferta pa popcast. I ken ki ken ken ki sa ta ben ser nos konvidadu ka meste fadiga pamodi nu ta nu ta ben ranja tanbe pa es. Ta ben ranja un brindi. Nu ta ben ranja ses kopu so pa konvidadu. Nu ta ba ta ten kopus spesial, ta ba ta parse ma ki kes li é pa é pa hosts. Kes li é pa hosts. Ah, Então, nu merese, nu merese pa. Exatamente. Fora. Jota ta fla ma nu ka merese pamodi nu dura ki kumesa. Jota, né? Jota, ta, Jota. Jota é un di kes algen ki propi nu ten ki ben konvida-l. Exatamente. Si kre a distánsia. E ten opinions interesanti. Pessoal, kel-li dja krê. Poi tra kaxa. Mas ó, fala. Espetáculo. Kel, ma kel-li ten ki fika mo, mo un xalera. Bu ka tene go bu kopu, Ku agora ta tempu obriga, e ta obriga ranja un kopu di Star Wars go pa pode kombina ku el. Ku tempu go Ten se kopinhu. Tene munti kuza na kel mesa li, serios. Exato, Ami exato. N tene go na, N tene, N tene munti action Ah, figures. mi, mi, pa ken, oi li, gosi li, kuze ki N sta ta ben falaba era di mo ki universu popcorn spandi. I un di kes kuza di popcorn ki spandi ki N kria foi kel Popcorn Geek Store, ki N ta bendeba tudu merchandise ki tinha. Cristiano foi primeru negosi rabidanti di popcorn. Primeru rabidanti di popcorn di prati. Ya, minis, i popcorn naturalmenti ki ó ku ta djunta munti algen ku mesmus gostu ta ta kaba pa sai txeu konbersu as ves ki ki é ka di mesmu asuntu ki ki intenson di grupu bazikamenti. Nton fika ta ten txeu konbersu as ves prinsipalmenti kumesa era ku comics i ku game. Game, ya. Naturalmenti sima sima sinema fika ta ta faze txeu adaptasons di filmi baziadu na jogu ou filmis baziadu na comics. Nton fika ta ten txeu di kes konversa paralelu. Nos komu nu staba na uma di sprimenta i di tenta manti orden na grupu tanbe. Nton senpri nu tinha kel hashtag off topic. Sin, pamodi Pamodi óki senpri ten ki un un asuntu, algun asuntu asuntu ki é ki fora di sinema, nu tinha ki si poba hashtag bu ta off topic si pa é nu pa fala. djuda So na go ki até off porque ke senpri ki hashtag kumesa ta take Yeah, off. ta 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 ten algun impaktu, bu Bu ta pode fla. piskizaba pa bu ta klika ta ben tudu kes. Nton, tipo, so ku ki off topic kumesa a ser txeu tanbe. Fika mas txeu ki Pamodi, topic. pamodi kuzê? Ó ku poi off topic, bu fala di game, bu poi off topic, bu fala di anime, bu poi off topic, bu fala di comics, algun kuza ta kaba pa fika txeu off topic. Nton, ideia ben di kria grupus paralelu ki era so di kila. Ta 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 lenbra-m é Popcorn Books. Gual ten un di kes ki más ta mandaba boka ta fla, N ta spera ma nhos sta na silénsiu pamodi nhos sta lé livru. Alguns grupu tinha más dinámika ki kes otu. Naturalmenti ki tudu grupu, na mumentu ki é kriadu, lógu na inísiu sénpri ta ten kel más inpaktu. N ka sta lenbra si éra games ô kómiks i animason ki ben primeru, ma ki foi sugundu grupu di Popcorn. Ma N ten un vaga ideia ma é games. Pamodi em termos di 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 kuantidadi di algen propi E dipôs acho ki game, games games ta abrange más. Yeah, nton sima nu ba ta kria grupus, nu kria grupus di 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 arti, di jogu, di livru, di animason komik, nu pô-l tudu na un. E dipôs más tardi. Popcorn más famozu gou ka ta fla. Más famozu la, e tive tempu di vida tanbe más kurtu kre. Jokes. Jokes, popcorn jokes. É si, minis. Más famozu pamodi, se. Popcorn jokes era un grupu di komédia, di meme, sabes? Sabes. E nton, tipu, la nu nos era un zinha menus restritu en relason a algen ki ta sta la. E tipu, au mesmu tempu ki Popcorn series ku filmi i i kria novus amizadi, Popcorn Jokes tanbe ben traze otus pesoas ki es un kuzinha ki foi tipu u i i core, digamos asin, Sim, ki bai membrus di dinamiza, ma yeah. atxanu tanbe kansadu di munti anu. Izatu, di munti anu di kes otu. E e ba ta traze otus personajen, bu pode fla ki ki molda kuzê ki é universu Popcorn tanbê i ki kaba pa ser di kes i i prinsipal menbru di di Popcorn Tours tanbê. Pamodi tinha Popcorn Tours tinha txeu ligason ku Popcorn Jokes. Nu sta ta falaba di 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 jokes i i i faktu ma ora ki txeu algen djunta na un mesmu grupu senpri ta ta ten atritus. I dja nu sabe ma na na mundu di di piada, di komédia, etc, nen tudu algen ka ta leba umor di mesmu forma. Mesmu forma, exatamente. Nton, kel kuza la kaba pa traze uns prubléma ki, na verdadi, e kaba pa poi grupu ainda más grandi i e poi grupu ainda más sábi. Pamodi, e komu senpri, prubléma dos otus não é o nosso problema. Nton, anos nu ta atxa sábi kes kes rixa ki ta tinha dentu grupu. Minis ta fazeba kunpanheru meme. Pô, ami la ki N faze nhas nhas trenu di Photoshop antis di AI ben, pamodi gosi nhos ten vida fasilitadu. N staba bon na meme. Poxa, mo, nu ta faze kago É ka pamodi nada, ma nu tinha un kriatividadi di faze meme. Não, nu tinha, nu tinha uns menbru ki era, sinseramenti, es, si era na Brazil, dja es kontratadu na tenpu kanpanha, sima kel pajina di Dilma, Dilma Bolada, ki es kontrata na tenpu kanpanha, kontrata ou kunpra, whatever, pa fika ta faze so meme a favor. Pamodi, kuza ki N ke pa N fla pesoal, e pamodi ki tinha un. Teve muitos segmentos dentro do grupo que era tipo zoeira ou ku, ku membros de grupo mesmo, sabe? Yeah, exatamente. Então, Era piadas depois, internas. Pa nos Yeah, era sabe pa mo, mas Começa quem que fixe. entrar de novo Só que, ka ta pronto. entender nada. Sima Cristiano fla, nem tudo alguém ka ta recebe piada igual, começa ta bai pa lado pessoal, começa ta cria facção, Facção, pá. grupos dentro do grupo, dentro do grupo, tá entendendo? Já agora, Depois, quem que, quem que é está dentro do muito- grupo sabe, mas é quem que está fora do grupo cria muitos filhos de popcorn trocado que as desavenças. Né? Filhos você tá querendo fazer. Filhos não está falando, Ah, grupos outros que grupos. cria. Ah, que é lá que, cria lá quem queria chegar Yeah. também. Mas outro grupo, para além de criar grupo dentro do grupo, nasce outro grupo para morrer, que esse grupo dentro do grupo. Yeah. Sabe entender? Paradoxo. Yeah, mas cada vez faz sentido. Então, e, é só para nós hoje, uma, às um pequeno som de um grupo de alguém que resolve criar uma coisa, e tá acaba para tomar uma dimensão. Yeah. E, e, por exemplo, como o próprio com séries que filmaram, nós meninos de menino de ouro, que sempre Yeah. não tá cuida, não quer deixar chegar naquele ponto lá. Sim, não está a corte sério. Que ela, apesar de já chega agora, já tem alguns momentos que, que tem, teve alguns problemas lá dentro. Não, mas era. Era mais, é coisas que não está controlado Exemplo. logo no início. Acho que é história. História, hashtag. Fuck hashtag. Foi. Pip, hashtag. Foi. Vai, eu, porque eu só põe hashtag. Hashtag, hashtag. Hashtag. Isso dele. O meu problema. Depois, quando elas se encontram na bar, baby, tranquilo. Não, mas por acaso. Ele falou, mostra para um bom hashtag. Mas, Vinícius, é, é, para quem que conhece popcorn no início, Não, o espetáculo. grupo era outra coisa. Não tinha, não tinha teu segmentos dentro do grupo que te fazia o grupo, tinha uma interação. Por exemplo, Tinha muito, não tinha Purge. não fale. Não, não, não vale Purge, pô. Purge é Purge. mais fixe, pô. Purge, se se é backstory, tá fazendo mais fixe. Ok. Como eu dizer, para quem que conhece o filme Purge, Purge na- é por isso salta aquele parte. Na português. Mas se explica. Purge é um filme que saíba, é um, bom, é considerado filme de terror. Um filme de terror que sai onde que premissa de filme era uma e tudo o tipo nível de criminalidade na América Atinge. cria, atinge uns, uns números que pode falar quem se caçava te suportava aquele que usa lá mais etc então um gênio qualquer lá teve a excelente ideia de falar mas durante um dia por ano tudo crime é liberado Durante X horas. durante X horas. Durante aquele tempo, tudo alguém pôde fazer o que quer. E que tinha, era uma terra sem lei. E que tinha serviço de bombeiro, nem serviço Que de... tinha nada. E Polícia. Polícia, nada. hospital, nada. Cada, quem, cada um por si. Ou terra seja, de ninguém. Cada quem te fazia o que quer. O que acontece é que criminalidade diminui de tal maneira que aquela coisa acaba para ficar para pega para ficar um lei na, na, naquele filme. Tudo vez naquela época de ano. Quem, Todo dia quem é que aquela sabia se época, aquele quem- outro? Quem... Tá esperando. Yeah, na, na filme é basicamente isso. Quem aqui tem dinheiro tá prepara-se segurança, bem preparado, casa bem e blindado com Blindado. tudo coisa, mas a hora que chega aquele dia, eh, tinha sempre um criativo que arranjar a maneira de entrar dentro de casa ali. Mas, Mas, o conceito lá foi, foi tipo, primeira vez, nunca tinha. yeah, aquele, na filme, filme em si, acho que que corresponde a aquele premissa lá. Como a Em termos ideia de- foi em termos de fantástica. delivery. Em termos de coisa que o Ah, filme vamos lá, entrega. É, quer dizer, é um filme de low budget. Ele- Yeah, era um filme de que Mas produção mesmo- que tinha seu dinheiro, Mas mas, esses a ideia esses- foi fantástica. Esse, só, só facto de aquele conceito de que eles bem com conseguir explodir que Sim, eles bem fazem três ou quatro filmes. Três ou, não sei, Inclusive- mesmo eles fazem em termos de de retorno. De retorno, yeah. Ma- Imagina um investir 10, 10 milhões, ganhar 100 milhões. Yeah, exatamente. Foi algo naqueles range lá, tipo Entende? Paranormal Activity. Exato, mesmo? Yeah. Então, tipo, Pouco aquele, ator. aquele, aquele filme, até está falando, uma, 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 nunca se lembra se é o segundo ou terceiro filme que consegue realmente pôr aquela ideia tá funciona. Tá funciona. Acho que é na terceira que também com coisa que está envolve política. Acho que é algo Tinha parecido. alguém, te explica, Yeah. te explica que é mó que coisa não. É sim, para quem que está hoje a Black Mirror hoje em dia, pode estar passando um episódio de Black Mirror. Yeah. Mas, mal feito. Yeah. Mas não To volta, be fair, não, não yeah, volta, não mas volta. i- Não tá ideia de chegando- Purge, não tá chegando a mó Black mó que não Mirror. implementa Purge dentro de Popcorn. Um dia. Naturalmente que nós não se fala de gosto. Nos, nos, nos tudu, bu pode fla ki gosta di filmi, séri, etc. Nu ten algun kuza ki nu gosta ki ningen ka gosta. Ma nu ten vergonha di fla, prinsipalmenti na un grupu undi ki algen ta julga kunpanheru sima nos. Nton, kuzê ki nu faze? Nu kria un, nos, nos, no, nu kria un, kel segmentu ki éra Purge. Un dia. Ma, un dia, é ke, na, di nos é ki éra un bês pa anu, pamodi sinau ka tinha piada. Ó ki da na kabésa. Ó ki da na kabésa. Asves, asves goi ta tinha txeu ténpu. Purge. Pa, ok, Purge Day ta txiga. Bo, bu objetivu é bai na kumentáriu i fla un filmi ki tudu algen ka ta kurti i ki bo bu atxa rei di fixi. Mos, géra ki da na kel. Ô nton, un grandi filmi ki bu ka odja. Ki bo bu ta atxa lixu. Sima ten munti algen ki ka ta suporta Christopher Nolan. Ô ta fla, ya, ma kes algen la merese prendedu. Diskulpa-m, ami N ta julga. Ami é Tobey Maguire. Porra, bo, dexa OG Spider-Man. Spider-Man mutante. El, el é úniku Spider-Man mutante, pá. Então, el, se kuza ta saíba di. Ki tal si nu faze un episódio di Purge? Sertu ma sa ten. Spetákulu, ha? Sertu ma sa ten. Nu ta traze, pamo, oji en dia, ma, oji en dia, algen ta kanseladu, ma ka li. Na nos prugrama ningen ka ta kanseladu. Tudu algen é livri pa ten se opinion. Nton. Nton nu nu tinha kel kel segmentu la dentu popcorn ki yo la ku ta fla la ki tudu algen ta kumesa ta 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 da xoki bo ta kumesa Ta kumesa ta da xoki ta goza ku kunpanheru modi bo gosta di kel filmi la bo sta na noia ta Pur izemplu la ki nu diskubri ma ma Nelu ta da filmi na na Nelu Qual é? OG ka ten vergonha oia filmi na kem Na kem era Batman Não, a sério Dipôs é dja la sinema ô. Ami, ami, ami tanbe, mi N ten nha stóriku tanbe ku, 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 ku filmis filmadu na sinema. Pô, na era di internet ki nu introduzidu kel kuza la. Algen ta bai sinema, ta, Não, ten kes ta ki bu ta oia filma. sen bu, ô bu txiga bu, ma. Ami N ka sabia. Agora, pô baixa. N staba na Purtugal na altura, Pô baixa. imajina, en plenu 2006, 2007, Ciganos ku Es ta kuza ta bendê DVD bendeba. sin, bo Es ta bendê DVD na rua, bo ka Zé Guax. sabe. Oi, ma, tipo, ami na kel tempu dja N sabia ma filmis ki sai kel tempu ki es Não tene, era mutu suspeito pa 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 dja N era sai pa dja suspeito. sai na DVD. Ma kel-la ka foi nen mi ki kunpra. Foi nha tia ki kunpra, Bu ka etc. panha nun mau na filmi? Primeru, primeru, ah? Ki ben otu kuza? Não, mo, ami, Nunka ami panha kel-la? kel-la era na na baxa na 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 LimeWire, na yeah. Emule, ku kes kuza la ki ta ben. N baxaba un Hulk. Senhor Janés suspeito. N baxaba un Hulk di ki sempri di di mos bana ka. Yeah. N baxaba Hulk kantu N poi tela verdi. Ti filmi. Credo. Ma Kel-la ki Hulk. Eli, ma pulu menus, tipo, bu ka perde bu tempu. Ami, nha tia kunpraba filmis. Éra kel ténpu ki Schneider lansaba 300. 300 staba na sinéma. Imajina, 300 dja é un filmi skuru. Ah. Pa odja 300 filmadu na sinéma, má filmadu mi ka sabe nen ku ki kámara. 300. Pa odja kel son di fundu, kel son. Yo, kaga pa piora tudu kuza. Mi sforsa pa N odja kel filmi di kel manera la. Algen ta labanta. No. Li na fin filmi ka ten fin. Gravadu deve ser ken ki ba filma pegadu na sinema. Es pega pra. Mo ten raiba pamo la N panha N fla si yo ami filmi na kem nen TS nen Telecinco nen nada nunka ma Ami uniku filmi di na kem ki N baxa di abuzu so pa N oia kual é. Kila foi resenti no? So pa N oia kual é pa N podi. Dibati. Bom, também é ka fixe bu manda boka sem odja. Não, é, mi também Esse, esse Snow White. Mas um odja ele uns 15 minutos um safa, fala, "Xiii, Então bu odja el. Aquele 15 que um odja, aquele rosto de menina lá, aquela expressão facial. Uau. Abo- Aquele, aquele percebe, tá cortando como. Ka ta corta nada. Mas aquela, mano, e... Es ta tenta cancelou. Se não vai te cancela se cabeça, mi, Nah, mi, pode. mi que sem cancela. E Então é aquela, Nelo, Nelo, lá que no prende, mas, mas Aí Nelo, você- vou que joga aquele filme lá. Eu falei, já sei, vai Nelo, vou que sei nada, vou filme lá, só Mas- filmar no mas cinema, você no torrent. Eu falei, ei, ei, um olho, um olho. era Batman. Credo, Teve um não. Batman. Mas sim, ainda também tinha um momento também que não está considerando um momento alto na Popcorn, que era aquelas estatísticas de El Dino. Ah, yeah. Você entende? Que as coisas lá era El fixe. Dino é um membro, Até- um membro OG na Popcorn também. Exatamente. Ki ten un, ki ten un gostu rifinadu. Rifinadu, Nos, pur exatamente. akazu, nu, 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 nu ten un gostu paresidu mi ku el. Brê ta binha ku un statistika, ah, ma kel tenpu, kama gosi ki ten GPT, mi ka se modi ki el ta faze kompilason di kes informason. Eu tinha sites un vez ki, ki ta, tipu, tinha alguns ki ta daba algun kuza di grasa, ma dipôs bu tinha ki pagaba pa, bu ta, bu ta, bu ta tipu faze login, Ma. e Facebook ta permitiba el fazeba i Ah, pa konekta ligason. kuza, ok. Pamodi Sa ali el ten. ta binha, ta binha ku kuza modi kes di INE di statistika la, ku grafiku Ku di, grafiku, menbrus más grafiku di partisipanti. pizza, grafiku di barra, Más tudu kumentáriu, kuza, más uau! post ku más engagement. Era Credo, espetáculo, kel kuza era la era espetáculo, fixe. era E, espetáculo. e el ta daba kel kuza ki oji txeu influencer ta Ali vive nu del, ten di ki ta númerus. splikanu modi ku faze-l. Ami N ta lenbra uns, N tinha, N txiga di fazeba uns, É? uns paresidu, má kes del di nu éra top notch. Top, top notch, Top yeah. notch. E tirandu kel-la, nu tinha tanbe tizora. Ah, Ki nu, ki nu fala un kuzinha na inísiu, é ora ki nu ta da korti na algen ki, ki ka sa, ka sa partisipa na grupu. Ah, tesoura era stilhadu mo. Era Nelo ki era responsável Tipo, pa kel nos, kuza la. nos tudu nu, e algen konxi, briga, algen ka sta na grupu. Yo, nhos di tren di grupu, bê. Mo, imajina, la ka ten amizadi, ka ten família, ka ten nada, bu ka ta proteje ningen. Abo, ami, mi N ta lenbra, mi N ta lenbra Nha irmon ma N txiga di manda-l mensajen, fla, Yo, midjor bu partisipa, ma mas el ta kóre ku bo. Nau, para, antis di, antis di, di tizora, tinha un mumentu pa marka prizensa. Ah, ya, no, inda nu ta da algen xansi, nton ningen ka tinha ki manda boka. Nu ta, nu ta fla si, Eli, tizora sta ben já já, nhos ten xansi di, di, di ridimi, di kumesa partisipa, Un like, nhos faze po, bo, mi ta da grasa, tinha senpri kes algen ki era bus. Abo Ei, abo sta li. Ah, tinha kel termu ghost. Ya. Abo sta li na grupu? Mo. Bo, tem, no, tinha uns algen ki, ki tipo, é ka era mutu sosiável, etc. Ya, ya. Nton, tudu bes ki ben tempu di Tesouro Rock, nu faze kel primeru chamada, el ta ben, el ta fla, yo, ami nha, yo sabe, ami N ka ta partisipa mutu txeu tudu kuza, ma N sta li, nton é tudu kuza. Pa no, é pa, pa interaji, pa interaji. Ta obrigaba algen interaji. Tem, tem uns ki ta parse so na dia di, di, di meeting, di pa toma filme. Ah, sim, mo. Pamodi meeting era kel auge, hoje em dia algen ka ta da valor a kel kuza la, má meeting, meeting ki era auge di popcorn. Acho ki popcorn aguenta propi pamodi nu ta enkontraba pesoalmenti. Comes e bebes a vontadi. Comes e bebes. Ti kel-la kaba pa ben da ideias pa otus grupu pamodi un bon parti di grupus kumesa ta faze meeting. Pora, bo, i un di kes popcorn tanbe ki tive maior altu i maior subida i txiga kai é kulinária. Bo kulinária, é ka pa moná, ma ken ki partisipa na kulinária sabe ma kel meeting di popcorn kulinária foi más fixi ki kualker meeting, pamodi tinha só bon kumida i más pior, alén di tinha bon kumida, tive go San Brás go la kaxa la, ki kela dja é otu asuntu, é fora, tipo, ok, nu sigi tudu algen sabe, ma kume, ben kume, tudu algen Ken ki tinha se spesialidadi, faze se bon pratu, era na kaza Kátia, kantu Kátia moraba li Palmares mê, na rua di, acho ki é na rua di. Sim, frenti di Sekretu, vamos dizer. Sim, António Sekretu. Ya, ki tudu algen kaprixa pa faze se, ma bo bu sta li? N baba un festa na, fezada. Ma bu parse la Xalana, bu ka parse? No, mi N baba un fezada na kaza Kátia, N ka si se kel. Ke ta moraba li sen li. Eu parse é kel-la eu. Anos nu bai nu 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 kredu so kumida sim senhor ma tanbe grupu é kuze nu ta partilha riseita ta Beleza, nha irmon nha irmon ki gosta kuzinha ta manteba grupu Dja tevi. aliás é ka ta manteba no ainda di vez en kuandu e ta ben e ta poi e ta bai algun ristoranti ki Ki atxa ki ma atxa mi e ta dexa partilha. e ta dexa se review nu ta txiga na review já e ta dexa se review Ah, tinha mais um rubrica sim. ta dexa se review di restaurante e nha irmon ka ten papo na lingua ka ago el é exigente dimas dja N fla-l ma el ten ki bai ku kalma pamó ni na Cabo Verde un di kes kuza un di kes maior prublema ki nu ten é atendimentu nton si bu bai ó ki bu ó ki bu sa ta avalia atendimentu bu ten ki kria un range pa atendimentu a parti di kel otu ladu. Zé ntende? Ma el di vez en kuandu el ta el ta alimenta grupu ku ku kes ku ku kes sena la, ate ta mostranu alguns kou ki abri novu. Ma falandu na review, e era un di kes, pulu menus pa mi, era un di kes segmentu ki mas N gostaba. Pamodi mi N gostaba di faze review di filmi. Mi ti mi. Ti mi kes sa fla, dja ki ma da pur mi ta pensa, pura, bu grosador, bu sta pasa ora ta fai Ta ta faze, ta ta skrebe kuzê ki nos nu atxa di tempu filmi. ta daba prazer, Ya. pamodi pesoal ta Ta interajiba. Ta interajiba, I nos nu sim. ta, ó ki nu faze review, txeu algen ta fla, pô, mi dipôs kel-li N sa odja. Ô Até- nton ta fla, ainda ben ki N skip. Ya. Tinha txeu review, yo, tinha tinha uns review ki nu ta Ma daba. era fixe pamodi. É ka éra sô ménbrus fundador ki ta fazeba kel-la. Ya, ya. Bu ten tudu algen ki oja ses. Agora, pior review ki el fazedu é Bizi, senhor Bizi. Bizi é abuzadu. Hostel, Hostel. E ben el fla, txeka review di Bizi. Hostel 3. Kel ki é bon ki é mau, kel ki é mau ki é bon. Mano, não, não, assim, aquele que pensa é bom, ele que é mau. Kel é ka review, por isso ki el é fã di spoiler. Mi ku Bizi sempri nu ta pega kel sena di spoiler, el ta fla, no, bo mau ku ta konsidera kel-li spoiler. Bu ta obi filmi su ten un brother ta da pa bon, ah, el é mau. Djo tra bu konkluzon logu. Sim, Bizi, Bizi é ka spoiler. Kel ki nhos pensa ma é mau ki é bon. Kel ki é bon é mau. Ma review era spetákulu, mi até ta obrigau a bo ki sa ta odja. Pa oia filmi ku otu odju. Mi N ta lenbra ti Yeah. tinha nha kaneta ta tomaba uns anotason. Yeah. Minutu tal e fala kel-li. Dipôs ma faze nha nha Bu review. nha konpilason, bu ta ntende? Bu ta odjaba filmi di un otu forma asin. I i dipôs, tipu, nu tinha até kel kel sena ki, imajina, nos nu sta na un grupu ki nu ta konsidera nos kabesa sinéfilu, etc. Ma tinha txeu filmi ki é rei di famozu ki nunka nunka nu ka odja. Kel era kel kel era un segmentu ki era mó mó purge. Nu tinha ki bai na kumentáriu pa nu fla un filmi, Un filmi ô série tipo ki tudu algen dja odja ô ki é rei di famozu, famozu, etc. klásiku. É, é tipo, é tipo un walk of shame ki nu ta fazeba Éra la. si ki txoma. Yeah, era, era Si ki exatamente txoma. isso. A mi ti oji N ten uns walk of shame, ma kela N ka Pa ta nu fla faze un gosi. xis gosi li. Nu ten ki, nu ten ki, pô, A mi nunka. Citizen Kane. Na pô. Kela nha pai ta graba li. Kel ainda é ku branku e pretu ainda ta sai. Ami nun gosta ki kes eu, ninhun. Ah yo, há dias li ki Karine, ki N sa ta fala ku Karine ki el sa ta fla-m ainda ku, yo, pa ken ki nunka ka oia Kick-Ass, ten sertu, ami, pa ken ki konxe-m sabe ma mi N ka gosta ripiti filmi. Ami difisilmenti pa ripiti filmi. Ma mi si, si N atxa un kuza ki, gosi li ku fla-m ma ka oia Kick-Ass, ta da ngana bai la na kasa pa N odja. Só pa bo é o o quão ahead of its time ki Kick-Ass foi. Fla-m otu. N ta fla-u e algu mudernu, algu ki sai es tempu li ki na koi. N koi é Dune 2 inda. Não, kel é pa ma tempu. Não, ma é ka pa ma é ka diskulpa. Dune 2 N tinha ki odja, é un obrigason. Dja sai na net. Muito tempo. E depois, pô, é, foi um de kes Yo. biggest snobs di, A di mi, Oscar. N ka sai di cinema, N bai direto Spotify, N obi banda sonora. N só, a mi, e ma, minha problema é pamodi kuzê? Um, N kria odjaba um ku dos, um tras do outro. Dos, N kria odjal djuntu ku Karine, ma Karine Ti na nada? É, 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 Karine. é próprio pamodi kela. Problema é pamodi nu ten ki odja um primeru. Um é um, não, dois, Ya, mi dis, dois é mais Karine é, é nha mudjer. Dois é que é mais comprido. Ah? Dois, dois é mais comprido. Nton, tipo, bu ta fika na kel kuza, não, bu ten ki djunta e peças pa bu faze un Karine, kuza colabora, kontise. colabora lá pa mão. Mo, mo, Ayo, não, mo esse- kel esse- podcast li, pensei nu tinha ki poi munti lego pa ti ki, pa ti ki kuza, pa ti ki Tempo. podcast sai, bu sa ntende? É kela, nha storia ku Duna é kela, pa, pa sen, N ta skip un, N ta odja un recap kualker la, Não, um dja odja. Dja N odja, ma mi N kre torna odja-l. Ah, Não. já agora, um di kes, um di nhas opinion em É ka ta relason a um. afetou, é ka ta afetou. Dune é fantástico, ma primeiro Dune é maior trailer ki eu Yeah, é yeah, trailer yeah. di 2 hora. Kel fala ku dona N ka ta skese. Yeah, yeah. Não, a sério. A, a mi gosi filmi N fika mo, nhos ta lembra. Não, filmi fika sima ki sa, kel hora ki sa kumesa. Kantu kaba. Nhos ta lenbra i. Mo, kel mesmu kel ritmu, ritmu di senpri ser mas pa kontise. Ma sa kontise algun kuza, sa kontise algun kuza, dja kaba. É mo fin di Hobbit. Acho ki é primeru ou sugundu Hobbit ki ki Smaug ta sai di di dentu. Não, ki odju ta abri. Ti si. Não, odju ta abri, ma é tipu ki el ta sai di dentu kel kou. Kaverna. Di dentu kaverna, el ta el ta sai pa e bua si filmi ta kaba. Ya. N ta lenbra nos denti Ma sinema só fla, ki Ei, dja ka. Yo, pô, yo, kel kuza la duen. Ya, Ma kel kel-la go duen más txeu ki, ki Dune. Ami Dune, komu filmi dja duraba, dja N sa ta speraba filmi un óra sa ta binha kababa. Ma N ka sa Ma speraba i tanbe dipôs ma na, na nada. ténpu di óbito, ka ma gosi ki. I txeu kuza ta sta dja divulgadu na net, dja sai ma ma kontisi kel kuza la. Ma Hobbit foi un pé na Ma stômagu. tanbe, lenbra ma Hobbit tanbe foi filmadu back to back, kel otu txiga ben logu a sigir. No, foi el el estreia sima Senhor dos Anéis, senpri na dizembru. Nton, ma logu a sigir, un anu dipôs. Un anu dipôs. Un anu, é sima o E House of the Dragon bu spera 2 anu pa sai. 2? House of the Dragon é 2 anu. É ta sai lotu anu. É ta sai lotu anu. Mas, é mas. Yeah. Ma é kela pessoal, Cristiano mesti ba mesti ba bai dun, dun, dos. Não, N tene gana odja-l, N tene gana odja-l. Oji en dia nos tudu ten un lista di kuzas ki inda nu ka odja, ou fíziku ou ka fíziku. Exatamente. Sa ta omenta so so. Ami di vez en kuandu N ta txiga N ta lenbra di un kuza N ta. É sima Pantheon ki bu rukumenda-m. Kel dia nu sa ta fala mi bo ku Walter, N lenbra N bai kaza logu N fla si ok. Otu, Better Call Saul. Better Call Saul N odjaba primeru tenporada, no N odjaba primeru 7 ipizódiu, dipôs N kuza, ma dja N torna kumesa dja N sta na season 3. Ma el ora ki N ta pega-l, N ta da-l si. Yo, pessoal, muita gente ta fla ma el é más sólidu ki. É sa, é si, el ta kumesa El ta super kumesa slow. panha nível, N sabe. El ta kumesa super slow. N ka termina season 1. Ma, yo, el é spe, no, super slow, quer dizer, É, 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 Breaking Bad é é estilo, o é estilo. universo Breaking Bad é si. É slow, bu sa ntende? Ma, man, é sa rei di ben fetu. Ma pa ken ki dja oia más pa frenti, es, es fla ma el txiga nível ô pasa nível di Breaking Bad pamodi kel tudu kel ki es konta i kuzê ki kontise na kes últimus 2 season ki foi más grandi, bu sa ntende? É tudu un perkursu, é é pur isu Dipôs ki. el ta faze uns crossover ku ku Breaking Bad, Ya, em termos de é kel ator, kel-la ki ki N ka história. kel-la ki N ka N ka txiga, tipu, ok, N txiga di odja personaji pamodi el ta kumesa antis, é prequel. Di vez en kuandu es ta mostra alguns kuza más frenti, má bazikamenti personajens ki bu konxe di Breaking Bad ta dadu un otu tratamentu, alguns personajens ta dadu otu tratamentu en termus di di character development, bu sa ntende? Bu ta konxe más ses backstory, bu ta odja kuzê ki kontise más antis, djuntu ku Saul, bu sa ntende? Djuntu ku el. Má el é un tanbê un di kes séri ki Yo, kela na kualker algen ki é fan ten ki ta odja. Tene munti, N ta tenta odja-l, tene munti animi. Na, ami, é pur isu ki ami animi é kontadu na dedu, kel ki ben markadu pa N odja, pa N kuza. Pamodi mi, pur izénplu, gosi difisilmenti pa N odja, grasas a Deus, un di kes poku kuza bon di pandemia ki é pa N poi txeu kuza en dia. Era era úniku oportunidadi ki ki One Piece tinha pa N da-l. Bu da-l? Ma N ka da-l, N da otu, você ntende? Na na altura era Naruto, Naruto N ka odjaba tudu, N odjaba saltadu, etc. N da-l, ma N da, na kel ténpu N da-l, N da Naruto, N da Fullmetal Alchemist, N da N da munti ki inda N ka odjaba, você ntende? Nton lista, falandu na lista é un di kes kuza ki nu, un di kes segmentu ki nu sta ben ten é é segmentu di rikumendason. Nu kre odja mo ki nu ta dividi. Era surpresa ma pronto. Ami ki é sugundu surpresa ki N sa. Não, isso aí. Nu ten ki skrebe kuzê ki é surpresa. Não, mas é bom nu fala estrutura di programa já agora. Yeah, não, exato. Pa pessoa sabe kuzê ki ta. Pamodi kel parti di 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 i rekumendason, nu kre odja si é algu ki nu ta faze-l ki é rekumendason di menbrus di grupu i rikumendason di nos tanbe. Ma é algu ki ta bai di akordu ku ku épuka. Si for bu menbru di grupu ta da kul mo ta traze interason. Ya. Pessoal ta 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 kre partisipa, ta xinti inkluidu. Ou menbrus di grupu ou algen na kumentáriu. Pamo, ok, nu sa nu sa ta prugrama sa ta ben sta na várius plataforma. Dja nu ta sai fora di kel grupu popcorn. Dja ta bai pa pájina. Ki é algu talvez ki nu ka fla na inísiu. Kel prugrama li naturalmenti ki é ka pa ser fitxadu pa grupu. Exato. Pur isu ki nu fala txeu kuzas ki. Plataformas, nhos subscreve, nhos dexa kel like, kes kuzas. Exatamente. E kel-la nada di kel-la nu ka fla pamodi. Não, ainda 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 não ka kusa. Bu sa ntende? Nton. Djo fla, djo fla i street interview. Yeah, i nu sa nu sa ben sai na rua, nu nu sa ta ben pega na datas spesial. I Oh, yeah. i i inklusivi nu sa prósimu di Oh, essa é qual May é? the, may the fourth be with Be you. with you. Nton, nu, Já. nu kre ben kria, tipo, Ok. e datas, tipo, programas undi ki nu ta pega. É ka meste ser programa interu, é pode ser ou é pode ka ser, ma, tipo, senpri nu ta da algun relevânsia a, a, a datas. E, Bom, e kes, e kes, e kes e saída na rua ku street interview é, é conteúdos. ki pode konsumidu tantu ker seja dentu podcast ou seja Ou seja fora, izoladu exatamente. komu un korti, bu ta ntende? Yeah, yeah. Nton ta djuda-nu di txeu ku nos ku nos busy schedule. Pois, pois, pamo Sim, sim. nu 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 kre dja dja nho sabe ma oji en dia kualker kriason di kontiúdu bu ten ki bu ten ki Kriason será? bu ten ki ser konsistenti, bu ten Exato. ki bu ten ki se é ka pamodi bu ten ki ta posta tudu dia tudu tudu óra má bu ka pode sta ku un oji dja bu faze un kuza di li 4 mês ta parse a no ser ka PewDiePie ki pode Ya. sai un anu dipôs el ben el Uma faze vídeo, vídeo claramente. bu sa ntende? El ten kel posibilidadi la má Sim, el staba quieto uns tempu. el ba Japon el ba vive la Japon. Ah, las El cas. bai, ten se fidju. Sta bon. E ten esa na esa la. Antes hoje antes é a lista, esse é terceiro lugar. Há dias li faze un un vídeo di di el ta monta un computador pa la. Ya, bo kel canal indiano ki sta na el é kuzê? Kel canal Indiano? Sim, é ki é ser maior canal na YouTube. N ka konxe. Anda fo. Pô, es é kuazi más txeu ki xinês. Nton, tipu, kes kes saída na rua nu nu kre odja si nu ta si nu ta odja si si públiku la fora tanbe ten stadu en dia ku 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 sinéma. Kuzê ki es sa ta odja? Talvês nu ta faze un prugrama sobri nuvéla. Nuvéla? É. Ela li, T-Series. Indiano, is a large a music label, só podia ser indiano. Sim. E deve ser es é mó condizila. Condizila a nível de Índia. Nível de Índia, poxa. É, em segundo lugar. Kre, dja es para essa. Para, para, cada um só. Adivinha quem que é terceiro? Não, primeiro é Mr. Beast. Primeiro é Mr. Beast, segundo parcen é. Terceiro é ka é ka aquele vídeo de menino lá. Quem? É ka um canal de menino. Terceiro é Cocomelon. É de menino? Sim. Terceiro é Cocomelon? Nka nka konxe el direito, dja N oi fladu del. Cocomelon que ta começa com. E passa Baby Shark? Ma Baby Shark também são Esse é Baby Shark visualizações. dentro desse. Ah, ok. Mas Pois. esse, esse é um monstro. É. Depois botar também sete Índia, mais ou menos um indiano. Aquele menino Indiano, ali, só aquele produz Kids conteúdo. Diana Show ali, ele era ali. Ele Menino também. Menino, tô, aquele, that's bad. That's really bad. Menino que se larga ecrã. Yo, ele, é Nós bo- só cria conteúdo para ecrã. Tem um menino ali, que é menino ali, like, like Nastia, ele é americano com russa. Coisa vira tão rentável, esses vídeos, milhões. Yeah, aquele, Que aquele, se ele, pai, se ele, por pai, se acaso, mãe yeah. vai, vi- vai ficar youtuber também, junto com ele. Yeah, então ele, é, por acaso Este- é ele quem se pensava, vamos a falar. Que ele é like Nastia, Yeah, ele yeah. diz, que o outro vende um... Yeah, a ele, va milhões. Você entende? Ah, pronto. Família já fica configurada a volta de aquele volta de canal aquele. de menino. Yeah. It's crazy. It's crazy. Nosso objetivo é que é lá. Não subscreve, pessoal. É importante. Então não vai. Mas aí, hoje, se não sei, mais para não fazer popcorn, até para não, para não sacudir aquele negatividade que sabe, nunca mais episódio que tá sai, tá espera o momento perfeito, ah, não espera a próxima luz, próximo câmara, não tá com mais um Sony, com mais um queria. No entanto, não tem um estúdio, assim, um, Yeah. se Um coisa que não podia gravar, se queria com o móvel um desses, É. não podia gravar. Mas, olha, Então hoje não falou, não, hoje não está bem, não está fazendo, não está fica registrado, se safatela, para frente está como. Então é assim, já estamos exatamente, nós. exatamente. Mas é assim, se não se, na, se não se, se, se não faz episódio na live, não, não te tinha um outro interação também. Até aqueles episódios de teste que não faz aquele dia com meninos no grupo, até, quer dizer, era três ou quatro alguém que sabe no comentário, mas tipo, não interagiu. Não está mais, que se está falando, é mas tchau. Sim, não interagiu até, não interagiu até o ponto de não chamar Nuno e bem para. Até onde que es... Alguém que está na live, me- foi, Que nós? está, que está na live, Isso foi para live carro sem mim? mesmo. Foi live sem mim, que é isso? Exatamente, o fundador Pô. tem que tapar-se. É bem dito, até. Então, Mas não está não tá conseguindo. Não, não, mas é, É tipo, que não faltava pode, no show. não pode fazer, é que se ser um Só algo que que te exige que, igual. Yeah, te exige outras coisas, te exige alguém na, na, na regia, te, te, te exige outras coisas, mas é que se ser uma coisa para ser sempre, não pode fazer alguns episódios especial. Eu acho que também se foi make-up antes do filme. Para Pode? pôr, para ter aquele gordura no rosto. Make-up. Sempre para pôr aquele pó no rosto. É, vou, vou aquele televisão que está falando, a minha. Não, é. Estamos. Nunca sabe, Estamos. estamos- Estamos que está falando. Não, vou Ok, aquela- hoje a filha está falando. Exatamente. Ma bo dja sabe Ba ma txoma kuza. podcast ki lo ten mi ka Na, ki ka mi ten ka. nada. Não sei na Ki para nem só sei que se e Rapaz, mos né? mos di pode pá. Na crer. Só sei ele que tava mi ka. Ya, bu sabe kal ki sta di kes maior, maior podcast, podcast na mundu nes momentu? Ten un Joe Rogan ki li. Yeah. Diary of a CEO. Diário de um CEO. Lá tem um, tem um produção. Não vai txakal. Tem um produção. Yo, ele ta gasta. Ele ta gasta monti dinheru só pa repurpose se conteúdo na kes plataformas. Hoje em dia ku AI. Yeah. Bro, Diary of a CEO. Un di kes kanal. I dipôs el, el ka ta fai vídeo bran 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 no. El ta da un finkada, ta traze un. Munti korti, munti. Un, no, un algen kabeson. Pur izénplu, un algen ki sta responsável pa prugrama nukliar di guvérnu merkanu. Kel monji budista más kaska grosa ki ta izisti, un ki parseba. El ta traze so. É, ta traze so figuras. Poxa. El ali. É kel brother ali. Kel é kel últimu ki Dja N, dja N, dja N odja-l. Dja N odja-l. Gósi N odja-l. N odja na un vídiu ki ta splika stratéjia di, di, di marketing dijital. Ta analiza se kazu, modi ki el ta faze pa el ten tudu kel, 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 kel guarda-xuva di kontiúdu, sa ntende? Peterson bai la txora na se, Jordan Peterson txora na se, parse bai, sen, sen ngana. Ah, el, el foi na kel se prugrama ki. É un di kes, el fika ta txora txeu. Ki crack up? Últimus ténpu fika ta txora txeu. Dipôs el ben rekupera. Ma bro, kusa ma N sa fla-u kel-li pamodi ael ses epizódiu ta marka-u pamodi el ta, el ta kumesa-l mó un dokumentáriu. Dipôs ki el ta parti pa konversa i kel jogu di lus ki el ten, tudu kes sénas, é pa nu, é pa nu inspira, nu ten ki ser. Exatamente, exatamente. El é, el é, el é piti. Ma é si, nos nu, nu, nu ten, ten txeu kuza ki nu pode torna prugrama más dinámiku. Oji, pur izénplu, un di nos patrusinador, nu ka sta fla-l nada pamodi é ka manda. Ma a partir di prósimu prugrama, óki é manda, nu ta, nu ta, nu ta, nu ten ki, nu ten ki sprimenta un kumidinha li. Nu ka meste ser mo kel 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 podcast di gaju ki ten kuza spicy la pa nhos faze meme ku nos rostu, ma pontu nu ta sprimenta, nu ta mostra, nu ta mostra un produtu nasional di kualidadi. Acho ki essa pronto, é foi essa manda kontratu pa sina. Djoge, nton, exatamente. Quer dizer ma kuza sa pega, ma. Si bu odja, si bu kre bu kopu li en vez di kel kopu li, fala ku nos. Não, mas bro, N ta atxa ma é bom bu Sigi bu foka na bu na bu nixu anos nu sta nu sta é un nixu reduzidu ma mesmu si é algu ki ta danu prazer é algu ki nu gosta. Não, exato, e ten ki faze sentidu. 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 Ten ki faze sentidu pa nos. Nos tanbe nu ka kre ben faze publisidadi di tudu pamodi, ok, digamos ki prugrama spludi ou whatever. Tipo, nos nu kre manti di nos isensia, nos identidadi. Pessoal ta grava, ta, ta grava kel parti li no futuro. É, enton, Usar kontra nu ta pol na korti pra. Es ten usar kontra bo. Ta fala, é kel gajo la na início, el fala, ah, undi bu identidadi gosi? Abo kel kuza ku ten riba mesa la ka ten nada a ver ku programa. Tudu algen ta muda. Ah, kel, kel, kel patrocínio ki nu sta ten li ten tudu a ver ku nos. Ten tudu a ver, ten tudu a ver. Nu ta pasa horas li ta fala, e boka as vezes ta pidi. Ka só fala, hoje nu pasa horas ta ruma kuza. Ta ruma, e minis, é li, mi n'pensaba ma difícil é staba li frenti câmera ta fala, ma poxa mo, pa ti ki nu poi tudu kuza li ta funciona. Ka go ningen ka ben djudanu. Ningen ka ben djudanu, gosi ó ki câmera da algun problema nu ten ki bai para, bai la atrás ba Ma é, mi n'sa kurti, ora sa ta pasa ma n'sa kurti, ma pronto. Ideia é ka para, ideia é já ki nu sa fala estrutura di 15 en 15 dia nu ten un episódiu. Nhos pode sta ta atxal txeu, pamodi oji en dia nhos sta kustumadu ku episódiu ten ten pájinas ta faze tudu dia. Ya, ya, kredu, no. 15 en, mi, mi Por pode enquantu, 15 en 15 n sa ta atxaba ma era pamodi nu poku ka tempu nu dimás, kre tra ma. tempu tanbe pa nu aprofunda na temas I inda más, i kel podcast li sta ben djuda-nu sta en dia ku Sta monti en kuza. dia, Pamodi precisamente. ami, mi N ben foka na na oia un sertu kuzas, Cristiano foka na oia sertus kuzas. Nton nu para di ten kel, ma un bes nu ta odjaba, nu ta odjaba un leki más vastu. Gosi. Sen fala ma, pur izénplu, nos nu kria, nu kria pa primeru episódiu serba sobri Oscars. Ah, Ami N ta fla-u, ami dja N Só ten pa nhos atrazu. 3, 4 anu ki N ka, tipo, ami é di kes ki, tipo, era dia di Oscar, pur izénplu, la na grupu, munti di nos ka ta durmiba, era jogu más tardi. Era i prugrama más tardi, ma nu ta speraba ti pa nu djobe ke istu é, antis di filmi i antis di Oscar. Nu tinha nos Oscar, nos i entre aspas. Sim, pamodi kuzê? Tudu kes filmi, N ta lenbra na altura ki Oscar sa ta sai, kes filmi ta mandadu screeners pa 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 mídia, e ta sai na net. E ta e ta faze leak más rápidu yeah, pa mos screener. Leak más rápidu, nton nos tudu, imajina, nu ta panha, nu ta baxa filmi, nu ta odjaba tudu filmi ki staba kes prinsipal Pa na vota na grupu. Pa na vota na grupu antis di Oscar dadu. Sima ki nos Oji ki, mi sima ki nos ki ta da Oscar. Sim, ami dja ten kuze, e ka sima ki é nos pamodi inda há dias li N sa ta odja Mi ka sa, pa difende nha kabesa es gosi kazu kel kuza li é fake news. Pamodi N ka, N ka, N ka fact check. Ma mi N oia notisia ta fla ma gosi akademia sa ta obriga i ju, juradus a odja tudu filmi antis di votason. N fla, modi? Nton, Es ka ta odja? Popcorn sa faze mas bon trabadju ki es. Pô, abo nton bu sa vota pa un filmi pa midjor filmi o pa kategoria ki for sen odja? Mi N ka sabe kal ki é métodu, pontu. Tirandu isu, mi N ka sabe si notísia é verdaderu ô falsu, má N ta ba djobe-l. Má, kontantu ki Má, kel noti di Oscar di kes, éra kes noti más kenti na pájina. Ya. Ya. Nu ta staba monti, imajina, mésmu ménbrus ki ta sta na Purtugal, ki imajina é más tardi, Txeu ta fikaba na mesma ô ta da ses opinion antis di di kuza, minis, oé, kuza sa ta dura, mi manhan nhos fla-m ken ki ganha, etc. Dja dadu alguns kategoria, nu ta odja, nu ta kumesa oia pa tapeti vermelhu, etc. E, ma oji en dia, tipu, sta más difísil nu akonpanha tudu kel kuza la pamodi ten txeu, diskulpa, entrega di prémiu dja é un kuza ki E ten un kuzinha pulémika à volta disu, pamodi ten txeu kontiúdu ki ka ta bai pa la, ki é exselentis kontiúdu, i nos kada vez más nu sta ta odja kes kontiúdu la más txeu. Sin, dja bu ka ta, bu ka ta relate. Nton bu ka ta relate. Pur izénplu, filmis ki, filmi ki ganha Oscar es anu, Anora. Inkluzivi, é úniku filmi ki mi N odja. Ma N panha-l di propózitu. N atxa-l un exselenti filmi. Ma mi na N ka odja, N ka odja kes otu. Exselenti filmi. É un filmi pa ser konsideradu midjor filmi? N ta atxa mutu difísil, bu sa ntende? Mas dja foi. Mi, mi N ta, até N ta panha txeu partis di kel filmi la ki N pode até intende en termus di mo ki foi fetu, etc, mo ki stória foi kontadu, etc, pa N fla, ok, ya, é un filmi ki pode ser contender pa, pa, ka pa Oscar di midjor filmi, ma pa, pa ser nomiadu na algun kategoria. Bu sa ntende? Ma, sinseramenti, tipo, ami N ka odja kes otu, N ka pode ben da opinion. N ka pode ben da opinion. Ma, repara un kuza. É sério, tudu serimónia di Oscar ten un kes pulémika la. Ya, no, ma kela pulémika ta kumesa desdi antis. Desdi nomiason. Ma, txeu kuzas dja kumesa muda. Un di kes kuza, dja nu ten 2 anu ki animason di Disney ka sa ganha Oscar di midjor animason. Dja nu ten alguns anus ta reklama. Ki ganha filmi nada a ver, em termos di budget ku stúdiu. Kal? Quer dizer, Flow, ka? Flow es anu. Então? Anu pasadu foi i kel di Studio Ghibli, 20 i tal anu dipôs. Agora Flow fazedu ku un orçamento baxu, komparadu ku kes. Ya, no, é fazedu ku un orçamento rei di baxu. Fazedu na Blender. Na Blender. Bu sa ntende? Nton, tipu, alguns kuzas sa ta muda, ma é ka tudu. Bu sa ntende? Ai, Disney, Disney. Ami, pur izénplu, si era, si nu fazeba podcast na altura di Un di un di kes Oscar ki ki N fika más indignadu, digamos asin, ku el, acho ki é kel Oscar ki i Moonlight ganhaba. N sen Era flaba, era kes da La La Land. N sen flaba Ami Moonlight. pa ken, ok, kel é un di kes take Só ki ki na N ten. kabesa Ami sa é saiba. rei di fan di filmi La La Land. N konxe txeu algen Não, ki N ki gosta. sinéfilus ki ka kurti. Ami Bu N ka odja gosta. La La Land? É, mas N Ami gosta. é é si, minis, ami N ka N ka fan di di musical. Dito isso, La La Land é fantástico e mi se banda sonora N ta obi-l até hoje. Ma mi é ka fã di musical, N ka gosta di filme musical. Ma kel kel anu ki foi ki es da La La Land mo dipôs es fla no afinal nu era, é Moonlight. Nha la, Yeah, sigi sigi foi. eh. Bom, La La Land ganha 5 Oscars, ma e tevi kel problema la. Na kel anu, Moonlight Samoko. ganha midjor filme. Kel kel Oscar di kel anu la foi un anu dipôs ki houve pulémika di boikote di di negrus pamodi ka tevi Pamodi ninhun nomiason di ningen negru na kel Oscar N sa anterior. fla antis di Antis di Moonlight. Moonlight. Na un anu antis di Moonlight houve boikote. Nton kuzê bu sa kre fla? Ami N ka kre fla nada. Ami N sa ta fla, N sa ta fla nha opinion en relason a kel ténpu, ki N sa ta fla ma si si e ta daba bon kontiúdu pa podcast. Anu siginti, Moonlight sai. Ganha. Nha prubléma, nhos odja undi ki nha prubléma sta. Nha prubléma ka ka sta na Moonlight en si. Mésmu sabendu ma N ka ta N ka ta atxa-l ma e divia ganhá midjór filmi. Ok. Nha prubléma sta na nomiason y prémius pa midjór ator y ator sekundáriu. Kuzê ki kontise? Moonlight, gaju ki dadu midjór ator sekundáriu é Mahershala Ali, si não me engano, é midjór ator sekundáriu se da, ki dadu, supporting actor. É dadu sabendu ma el ka tevi kre nen 10 minutu di screen time. Pô, é grande ator nton. Foi na kel anu la ki i sai kel filmi Lion. Lion é kel filmi di kel rapazinhu indianu ki perde dentu konboiu. E sai el ku se irmon, es ta saíba, e perde dentu konboiu, e e perde propi, e fika na rua, dipôs un kaza di es adota-l, un kazal. I mi N odja kel stória la na Google, man. N odja kel stória na 2011 na Google, kantu N odja ma kel filmi sai, N fika tipo, pamodi N atxa kel stória fantástiku. Kel gaju 20, ya, é real, 20 i tal anu dipôs, Un kazal australianu ki adota-l, e rezolve ma e ta ba atxa se família. Ma e ta atxa se família. E ta lenbra poku kuza pa el. E sta rei di mininu. E ta lenbra linha di di konboiu. Imajina konfuzon ki linha di konboius di Índia. Bon, e bai ti ki atxa se família. Imajina, gaju, el éra main actor di kel filmi. Ami N ka sabe mo ki mo ki kel kuza. El e foi nomiadu pa midjor supporting actor. Di suporti di ken yo? Su, el, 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 el ki éra ator prinsipal. Ok, whatever, N pode sta eradu di algun forma, N ka sai. Kel-la é un di kes kuza ki xatia-m pamodi es da Marshala li kel-la. Dipôs, otu kuza ki xatia-m é Oscar di midjór ator. Si no me engano, acho ki éra mésmu anu, Fences di Denzel Washington ku i Manchester by the Sea. É el ki ganha? Manchester by the Sea ki ganha midjór ator É Casey Affleck e irmon di Ben Affleck. Sim, kel rapaz ku rostu Yeah. não é? N fla si, nho nhos kria, dipôs di la la go N kria nha nha narativa, N kria nha opinion. Ker dizer, dja fazedu boikoti ma pretu ka sta numiadu, anu siginti nhos ta rizolvi go da pretu. Pretu ki es divia daba era Denzel Washington. Pamodi papel ki el faze na Fences mereseba mutu más ki Casey Affleck. Ago es rezolve da Marshala Ali, dja es da Moonlight, dja es da. Ah, es faze uma sarabutu. Yo, Moonlight é fixe, ok, tudu kuza, el podia ganhaba, podia ka ganhaba. Prublema ka sta la. Prublema sta, ok, bu Txeu algen pode fla, ah, é ka kuantidadi, é kualidadi. Gaju ten, ka ten nen 10 minutu di screen time, a el é faze papel di, di, Nhaku ator, di, pessoal. acho ki el faze papel di, di pai di ator prinsipal. Ma bo stória di ator prinsipal ta, ta, ta bai pa frenti, el ta kria, etc. Gaju ka ta parse más. Bu sa ntende? Denzel Washington ta, ta aprizenta un papelon di kela, papelon na sentidu puzitivu. Ya, snub, bu sa ntende? Eu acho ki el ta traze senpri kela. Nton era un kuza ki era fixi si nu staba em dia. Ma bu fala un kuza inpurtanti, oji en dia ta faktu di kes otu sinemas paralelu, kes indipendenti, kel kela ganha txeu kualidadi, dja txeu filmi ki ki ta sai na Oscar, pur izenplu, bu ka ta Ya, ya. Bu ka ta fla, bu ka ta, ok, bu ka ta nen kon relasiona ku el. Relasiona, bu ka ta kuza. Acho ki ta propi ta pasau ao ladu. Ami na nha kazu é más é ta é ta é ta pon mo ki N ta flau é é é tempu propi ma pamo ami djo mi djo konxen ami N ta kre kria un ikilíbriu ten algen ki nes mumentu li Bu ta, el é el pode ser sinéfilo, e bu ta fala-l di Oscar, el ta, ah, nau, ami N ka ta oia nada di Oscar pamodi es é so, é tudu pulítika pa tras di Oscar, etc. Ami dja sai ma mi kes kuza la N ta kria atxa un ekilíbriu. Ami N ka ta djobe pa N, pa N, pa N fla, ah, ok, é so pulítika N ka sa odja. Bu sa ntende? Ma, ao mesmu ténpu, óki bu kumesa odja kes otu ladu, kes otu kuza, bu ta, tipu, bu ta perde más ténpu na odja kes la, bu ka ta ten ténpu pa odja tudu kes otu. Má ku prugrama, ku podcast, ku popcast, N ta spera ma nu, ma nu ta kumesa ta. Nu ta fika ta da dizafiu. É dizafiu, izatamenti. Nton, prinsipalmenti pa kes data spesífiku, óra ki nu ten, tipu dia di Star Wars, N sabe ma ten monti algen ki ka odja Star Wars, nu ten ki grava un ipizódiu antis di. Antis di kuza pa sai na dia, ta da? Ma pessoal, aí só pa fla nhos. Like and subscribe. Ya. Obrigado pa tempo nhos ki ben ti li. E di nos parti é compromisso ma nu ta volta. Até porque conversa na fin ki fika más sábi. Na fin, yeah, exatamente. Nu ten ki da continuidade. Era bom na hora, que é hora que yeah, kuza ya sa mais, mais na meio pa fin que conversa começa ta ta fica sábi. Faz efeito. Yeah. Mas e aquela, alguma palavra final? Não, e nós sima fla nunca tem nenhum catchphrase, nunca tem nada, mas canal já está já está criado, então Yeah. Pájina na Facebook dja dura ki sta kriadu. Provavelmenti algoritmu dja pô-nu la, zeru algen ta odja. Má a partir di gósi ta ben kumesa otu bês. Dipôs nu ta ben odja si nu ta faze alguns kórti nu ta fika ta poi na nos na nos otus pájina. Nu sta di parabéns. Ô no? Munti anu ta tenta. Ora, izatamenti, izatamenti, izatamenti. Munti anu ta tenta. Ok, pessoal. Yeah, pessoal. That's it. It's a wrap. Foi.